Hi guys, welcome to my channel. My name is Nomhle Dolwana. Let us pray. But before we pray, let us read the Bible. Today we are going to read from the book of Psalms 64. Let me explain why are we going to use Psalm 64 today. It is because some of you are keeping people in your life. Abantu abanobungozi, abantu abakhohlakele. Let me tell you something, my sister or brother. Those people are not there to help you. They are not there to congratulate you. They are not there to love you, but they are there to destroy you. Oh, remember, my brother and sister, uYesu Kristu wayenabafundi bakhe, kodwa omnye wangenazo injongo ezinhle. Egqibeleni kwaba nguye othengisa uYesu Kristu. YayinguJudas ke lowo. Abanye abantu basezimpilweni zakho just to destroy you. Abekho they are not there to build and to plant, no, but they are there to destroy you. Remember the book of John 10:10 says that the thief has come to steal, kill, and destroy. Some of the people are there in your life to destroy you, not to build you, not to love you, but they are there. They are in your life to tear you apart. So if you are not ready, to not pray this prayer. If you are not ready, do not pray this prayer, because the Lord is about to reveal and remove them. So if you are ready, ukuthi uThixo abasuse, abaveze bese yabasuse empilweni yakho, you can stay so we can pray. Let us read Psalms 64. I don't know if I can read it in Xhosa or I can read it in English, but when I pray, I will be praying in Xhosa. Okay? So, there's a verse there that we are going to use. We are going to use verse 6. Verse 6 says, a mind and a heart of a human is a mystery. NgesiXhosa ithi imbilini yendoda nenhliziyo yayo yinzulu. Yazi abanye abantu banzulu. So we are going to read the book of Psalm, then we are going to pray together. I think I want to read it in Xhosa. Asike siyifundele ngesiXhosa. If you have English Bible, please read it in English, but today I want to read it in Xhosa. It says, Live Thixo izwi lam ekukhalazeni kwam, ekunkwankiseni kochaba bulondoloze ubomi bam, ndisithelise equguleni labanobubi, ehlokondibeni labasebenzi bobutshing, abalulola njengekrele ulwimi lwabo, abaxuna iintolo zabo amazwi akaka, bamtolo ogqibeleleyo besensithelweni, bamtola ngesiquphe bangoyiki, bazomelezela ilizwe libi, bagqiba kwelokuba bafihle izihinkelo, bathi singabonwa ngubani na, baceba ubugqwetha, baligqibile icebo abalicebileyo, imbilini yendoda nenhliziyo yayo yinzulu, ke uThixo uyabatola ngotolo, amanxeba abo abakho ngesiquphe, baya kukhutyekiswa lufikele kwabona ulwimi lwabo, bayaluhlunguzela intloko bonke abababonayo, basuka boyike bonke abantu, bawuxela umsebenzi kaThixo, basiqiqe isenzo sakhe, liyakuvuya ilungisa ngoYehova, lizimele ngaye, baqhayise bonke abantliziyo zitheke. So namhlanje indumiso 64 le, which is Psalms 64, then sizosebenzisa verse 6. Remember, verse 6 says, a mind and a heart of a human is a mystery. Bawegameni likaYesu Kristu waseNazarethe, Thixo ngamandla onke, mdali wezulu nehlabathi, wena omile ungunaphakade, onceba zakhe ezingaguqukiyo, wena ohleli njalo moya oyingcwele, ndiza kuwe Nkosi kulolu suku lwanamhlanje, ndizocela intethelelo ngazo iziphoso
ngezoso zam. Ndicela uzundihlambe, undihlambulule, uyihlambe inhliziyo yam Thixo wam. Uzube nami Yehova wemikhosi, ndijonge kuwe futhi ndithembe wena wedwa Thixo wam. Yehova wemikhosi, namhlanje ndizothandaza ngendumiso 64. Moyo ingcwele imbilini yendoda nenhliziyo yayo yinzulu. Ndizocela okokubana Thixo bonke abantu abasempilweni yam abangenazo injongo ezinhle, abaze Nkosi yami to kill, steal and destroy empilweni yami, bawo ndicela ubasuse Thixo olungileyo, ukuze ndihlale nabantu Nkosi yami obabekile kwipath yami. Wena unguThixo ngamandla ongehlulekiyo, onceba zakhe zimile ungonaphakade. Wena Yehova uhleli njalo, ndawukulizukisa ndilibethele uhadi igama lakho. Ndicela Nkosi uzuzisuse iintshaba zam. Uyawukuthi Nkosi wakundinqobela Yehova, ndiliphakamise igama lakho elinenceba. Bawo basuse empilweni yam bengekandilimazi, ngokuba Nkosi yami abalunganga Thixo olungileyo, bazela intiyo, bazela ingqumbo Nkosi. Uzube ngumgcini, ube ngumncedi wam Thixo wam. Ndifihle Thixo olungileyo, ubasuse kum Yehova. Ndikholose ngenceba yakho naphakade kanaphakade. Thixo wam, nguwe wedwa umsindisi nomlamleli wam. Uzundihlangule Thixo olungileyo. Kwaba Nkosi yami banenhliziyo zinzulu, kwaba Nkosi yami banenhliziyo zimdaka, ubasuse kwam kum Nkosi yami, undihlangule, ngokuba Nkosi ndikholose ngawe, ndingumntwana wakho Thixo olungileyo. Egameni likaYesu Kristu ndifihle egazini likaYesu, ufihle umphefumlo wami egazini likaYesu. Ndiyacela okokubana Thixo ndihlangule kwabo bantu Nkosi yami banenhliziyo zingahlambulukanga, kwabo bantu Nkosi yami abanenhliziyo ezinzulu, bawo ndikholose ngawe, mandingadani naphakade. Konke ndikucela egameni likaYesu Kristu, kube ngunaphakade. Amen.